Matthew Kapitulo 4. Ti panakasaero ni Jesus. Umuna, idi ni Jesus na ipan iti espiritu ijay litang, tapno sulisugon ti diablo. Dos, ket iti an nagayunar iti 40 nga aldaw ken 40 a rabii, kalpasan na nagbisin. Tres, ket imay kenkuana ti manulisog ket kinunana kenkuana. No sika ti anak ti Diyos, ibilin mo adagitoy bato agbalinda at tinapay. 4. Ngem isu simumbat ket kinunana. Addaan na isurat sa laing at tinapay ti pagbiag ti tao, no di ket ti isuamin a sao arumwar iti ngiwat ti Diyos. 5. Idinday di diablo impan na iti nasantuan a syudad, ket insaan na iti rabaw ti kangatuan ti templo. 6. Ket kinunana kenkuana, no sika ti anak ti Diyos, tumapuak ka manipod ditoy agingga iti baba. Taaddaan na isurat, isu ibilin nanto kadagiti anghel na, ti maipapaan kinka, ket sakruyen da kanto kadagiti imada, amangan laki tamitibkol tasakam iti bato. 7. Ni Jesus kinunana kenkuana, addamit a naisurat, di kanto sulisugan ti Apo a Diyos mo. 8. Ti diablo impan namanen iti maysa a bantay a natayag unay, ket impakita na kenkuana dagiti isuamin a pagpagarian ti lubong ken ti dayagna. 9. Ket kinunana kenkuana, amin dagitoy itdekto kenka no agrukbab ka nga agdayaw kanyak. 10. Ide ni Jesus kinunana kenkuana, pumanaw ka Satanas, taaddaan na isurat agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo. Ket isu ti pagserbyam to laeng. 11. Idin ti diablo pinanawanan, ket adtoy dagiti anghel demtengda ket nagserbida kenkuana. Ti karatula ni Jesus ijay Galilea, dagiti imununa nga adalan. 12. Ngem idi nangyeg ni Jesus ani Juan addaan a balod, nagsubli ijay Galilea. 13. Ket pinanawan na ti Nazaret, demteng ket nagnaed ijay Capernaum, nga adda iti igid ti baybay, kadagiti nagbeddengan ti Zabulon ken ti Neftali. 14. Tapno matungpal ti sinao ni mammadto nga Isaias a kunkunana. 15. Ti daga ti Zabulon ken ti daga ti Neftali. Iti dina ti baybay iti labes ti Jordan. Ilya dagiti hentel. 16. Dagiti umili a nagtugaw kadagiti sipnget. Nakakita da ti dakkel a lawag. Ket dagiti nagtugaw iti disso ken linong ni patay. Ti silaw linawagan na ida. 17. Nanipod idin rinugyan ni Jesus anay kaskasaba, ken nagkuna agbabawi kayo tati pagarayan ti langit a sidigen. 18. Ket idi anagnagna ni Jesus iti dinna ti baybay ti Galilea. Nakita na ti duwa nga agkabsat, ni Simon a managan Pedro, ken ni Andres a kabsat na. Mangitintinag ti maysa nga iket iti baybay, ta dumakdaklis da. 19. Ket kunana kadakwada, may kay sumurot kanyak, ket pagbalinin kayto a dumakdaklis kadagiti tao. 20. Ket dagos a pinanawan da dagiti iket ket simurot da kenkuana. 21. Ket idi nagtuloy anagna, nakita na ti duwa pay nga kaagkabsat, ni Santiago nga anak ni Zebedeo, ken ni Juan a kabsat na iti barangay, agraman ken Zebedeo nga amada. Tartaraymaanen da dagiti iket da, ket inayaban na ida. 22. Ket dagos a pinanawan da ti barangay ken ni amada, ket simurot da kenkuana. 23. Ket ni Jesus linawlaw na ti amin a Galilea, nang isursuro kadagiti sinagoga da.
ken nagaskasaba ti ebanghelyo ti pagarian. Ket nang paimbag kadagiti amin akita ti sakit, ken amin akita ti an-anayen kadagiti umili. 24 ket nadinamag iti amin a Siria. Ket inyegda kenkuana dagiti isu amin nga masaksakit. Dagiti kinapet tinaduma-duma a saksakit, ken rigrigat, ken dagiti nagungan dagiti sairo, ken dagiti adda bulan-bulananda, ken dagiti ti makagunay ket pinaimbag na ida. 25 ket simmurot da kenkuana dagiti dadakkel a bunggoy ti tao a nagapuda iti Galilea ken Decapolis, ken Jerusalem ken Judea, ken iti labes ti Jordan. Itamanin kakabsat ket nalpas manen tintay panaibasa iti daytoy nga Biblia tayo. Ket agyamak unay ken kakabsat, ket no mabalin kabsat, paki-comment, like ken subscribe, pakipindot mo dayta bell na. Tapno iti kasta ket dagiti sumaron tupay nga intay panaibasa ti Biblia tayo, ket updated ka. Agyaman ak ti Dios, iti daytoy nga aldaw, ket madaydayaw ti Dios. Amen.